Goodemorjes. Frooe Wienachten to junt un to ons. Sea goot, daut wie kjennen toop sennen, even wan daut buten sea kolt es. Wie talen soo, daut es sea kolt, oba noch nich werkjlich sea kolt, nich? Kolt jenuach. Un wie kjennen hia en een woamet Jebied toop sennen un toop sinjen un toop bäden un daut bloos weeten, daut wie sent nich auleen. Un soo, wan wie tus sitten too lang, dan opp eemol fangen wie aun to jleewen, oh, wie sent auleen. Oba wan wie noch mol häakomen, tweschen, dan woa wie aun, oh, daut es goanich soo. Wie sent doch goanich. Un soo, daut es fein, daut wie kjennen häakomen un toop aus eene Kjoakjenfamielje met Jast toop un Gott sien Wuat ankjikjen aun een Wienachtsmorjes. Soo, jieda eena, wäa hia jeweenlich nich es, welkom hia. Freien ons, daut jie hia sent un scheen, met ons toop Wienachten to fieren un Sindach to fieren, waut emma, bloos toop to sennen. Woa wie bäden, ea wie aunfangen met de Bibel läsen. Himmlischa Voda, wie danken die fa dit scheene Morjes. Wie danken die, daut wan et buten kolt es, dan kjenn wie oba woame Hiesa haben. Wie kjennen hia een woamet Jebied haben, wua wie kjennen toopkomen. Dankscheen fa diene Leew un diene Jnod to ons. Un waut ons openboa es, waut dien Wuat ons lieren deit. Dankscheen doafäa. Dankscheen, daut wie kjennen de Frieheit haben, en dit Launt toop to komen aus eene Kjoakj un de Bibel to studieren un daut jleewen, waut wie wellen. Wie bäden fa aule, waut doa vondoag eene schwoare Tiet haben, waut doa en Triebsal sent. Veleicht wäajen wäa es wajchjestorwen latste Tiet, ooda wäajen dee schwoa krank sent, ooda aundre Dinja. Ekj bäd bloos, daut du jieda eenem wurscht no sennen. Halp jieda een von ons dän Wajch verwajch to seenen, derch daut Läwen un de Dinja, waut doa ons eejentlich emma ver de Feet komen, soo aus daut Läwen es. Halp ons een Wajch doa bowen to finjen, doa äwa to finjen, no die. Bäden, daut du dien Wuat wurscht säajnen, daut du met dienen Jeist daut wurscht ons oppdakjen, daut wie kjennen Licht un em Gloowen gonen. Daut bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen. Well, ekj sie soo, ekj hab von kjlien aun emma Wienachten jejlikjt. Un soo, doawäajen räd ekj well von Wienachten. Some Lied saten nich soo väl doaropp aus ekj doo, ooda dee hauden daut nich soo scheen doaraun to denkjen aus mie daut. Soo, ekj weet nich, maunchmol nich, waut met mie oajch es, daut ekj Wienachten jlikj. Oba ekj weet noch von miene ieeschte Dinj, waut mie denkjt von Wienachten, daut weet ekj, aus ekj een kjliena Jung wia, dan lieed ons, miene Klauss 1 Lierasche ons een Wienachtsprogram. Un daut jinkj mie sea scheen. Un denkj mie noch some von de Dinja, waut wie doa hauden. See wia eene sea begoowde, see wia eene werkjliche Lierasche un see molt aun de Waunttofel de Wienachtsjeschicht auf met jekjliede Tisch. Un daut leet schmock. Un soo, see lieed ons, waut Wienachten wia. See funk aun ons, see plaunt aun ons Hoat aun, waut Wienachten wia. Soo, wie wieren kjliene, kjliene Menschjes, nich? Un daut wia sea fein. Wie sungen Wienachtsleeda un wie musten noch een Jedicht lieren, daut wia uk goot, daut bloos ieescht wia sennen, daut must noch krakjt rajcht jesajcht. Un soo, daut wia fein. Un ekj hab, mie denkjt dan, aus ekj een kjliena Jung wia, dan fua wie noch mol een Owent, ekj weet nich to waut, oba ieescht wia derch eene Ranch derch, soo owes ver Wienachten. Un woo väl schmocke Lichta doa blinkjaden, daut leet mie uk sea schmock. Un soo aule Sorten hab wie beläft met Wienachten. Un soo, woo mie Wienachten haft aunjefongen, eene deepe Bediedunk to jäwen, daut wia, aus ekj doaraun aunfunk, dolla lieed to erkjanen un dolla lieed to vestonen un uk to jleewen, om waut sikj Wienachten haundlen deit. Un daut es daut, daut Gott vom Himmel nich well haben, daut ekj un du sullen veloaren gonen. Daut well hee nich haben. Un hee well haben, daut ekj un du sullen kjennen jerat sennen. Ekj un du sullen kjennen em Himmel sennen bie am. Ekj un du sullen en dit Läwen kjennen eene Hopninj haben. Wie weeten daut aula, daut Läwen, daut, soo aus ekj bäden deed, daut Läwen, daut schmitt ons Dinj ver de Feet. Jo, wie sajen, aulsoo, ekj well nich aundasch sajen, oba Menschen stoawen, Menschen woaren krank, Hiesa brennen dol, Menschen, dee han Dinja aun äa Kjarpa, waut äa Läwenstiet metfoaren, un daut es schwoa, doa mott emma jekjemmat. Wie beläwen aul dise Dinja un veleicht noch väl mea. Some han Dinja, Schwierichkjeiten aum Hoat, waut nich soo leicht to seenen gonen, un Dinja, dee dreien schwoa for some reason. Un soo veschiedne Dinja beläw wie. Un soo, mank daut aula, dan wudd et oba soo leicht sennen, daut wie ons wudden vebiestren, nich? Daut wie wudden kolt woaren, daut wie wudden betta woaren, daut wie wudden ons nich mea trajchtfinjen doamank, un daut wie wudden, jo, Gott de Feest em Jesecht wiesen, nich? Ooda ons wajchdreien von am. Veleicht hab wie daut uk aula waut jedonen, wie han ons, wie weeten daut aula, wie sent en Sind veloaren jewast, soo wie sent aula en daut jewast, un soo, un waut et, veleicht to veschiedne Groden. Un daut es waut Gott seenen deit. Daut es de Sind ooda de Velorenheit, de vedoawne Natua, soo aus dee wudd oabeiden, daut sach hee. Daut es waut daut wudd doonen. De Menschen, dee woaren sikj nich trajchtfinjen mank daut aula. Un dee woaren sikj nich weeten, dee woaren noch mea Schwierichkjeiten veuasoaken mank de Diestanis. Un soo dreit daut, un soo, wan wie Menschen froagen maunchmol, na, wuarom es daut aun de Welt soo diesta? Some dee sajen, na, wuarom lat Gott daut too, daut et soo foaren deit, aus et deit aun de Welt? Un ekj weet, daut sent veschiedne Dinja, met wäm räden, wan doa eene deepe Weedoag sent, ooda bloos daut sajen, waut daut es, wie daut wudden sajen, mott sajen, waut eene feine Bootschoft moakt, nich? Daut feelt sikj aundasch, wan eena daut selfst beläwen deit, aus wan wie daut bloos kjennen, soo steit von räden. Un wie han daut aula een bät erfoaren. Oba de Uasoak doafäa es daut Gott ons een frieen Wellen lat. Hee haft, daut weet wie von Adam un Eva, nich? See hauden doa een decision to moaken, waut well wie? Un soo, see muaken een decision, waut ons haft en de Diestanis nenjefieet, oba wie wellen daut uk nich aula an de Schult jäwen. Ekj un du han jenuach decisions jemoakt, waut doa han biejedroagen, stemt nich? Veleicht han onse Elren ooda Menschen, met wäm wie toop sent, moaken decisions un wie selfst uk, waut han Diestanis jebrocht un han Schwierichkjeiten jebrocht. Un soo, oba, un Gott sach daut, de Lied, dee wälen sikj de Dinja un daut jeft bloos een groota Ball, opp Enjlisch saj wie maunchmol een Snowball-Effekt, nich? Un wan du mol hast een Schneemaun jemoakt, nich, soo väl dolla dee dän rolt, soo väl jrata woat hee, nich? Un daut es daut aun de Welt uk schaufen deit, dee han met ons aula toop, daut dee fangt doa bie Adam un Eva aun met daut eene Frucht äten, nich? Ooda met de decisions, waut wie moaken, daut wudd wie kjennen sajen, daut wia een Aunfank von dän Schneeball. Un von doa wieda haft daut jerolt un jerolt un daut jeft bloos een grootet Dinkj, waut doa nich mea to handlen jeit, nich? Ekj un miene Kjinja han noch mol Schneemana jemoakt. Un dan ha ekj noch mol soon groota Schneeball jemoakt. De Kjinja wieren noch kjlien, daut waut ekj selfst nich kunn opphäwen, nich? Soo, waut well ekj nu? Een frescha Schneemaun aunfangen, ooda mott wie plans changen, ooda, like, daut frest doa aun, nich? Nu hab wie daut, jo. Soo, daut es een bät soo met de Diestanis un met de Welt. Like, daut es waut wie vondoag han, nich? Soo, wie räden opp Jebädstund, bäd wie von dän Kjrich, wie räden von Lied, waut schwoa lieden motten. Na, wuaha es daut? Daut es von aul de oppjewekjelde Diestanis un Sind un Schwierichkjeiten, waut daut aula met sikj brinjt, daut nich. Un wan een Dinkj, daut brinjt mea met sikj un daut brinjt bloos mea met sikj. Un dan, jo, hab wie waut wie han. Oba Gott wist daut, daut et soo wudd schaufen. Un hee well nich han, daut wie sellen dän Wajch omkomen. Hee well han, hee well ons eene Hopninj jäwen, mank daut. Un daut wie sellen kjennen aunfangen, doa äwa to komen, daut wie sellen kjennen doa rutkjikjen no am. Waut hee haft eene aundre Tookunft jeplont, wan wie em Oole Tastament läsen, besonda em Nieen Tastament es uk waut doavon, oba doa rät emma wada von eene Tiet, waut doa woat komen, wua doa woat gaunze Jerajchtichkjeit sennen, doa woat gaunze everything, aules woat rajcht woaren. Jesus woat rajcht rechten. Jesus, Gott woat een Rikj han, wie räden dan daut em Himmel foaken, wua emma, es eene Tookunft, es eene Tiet, wua Gott woat de Dinja aula trajchtstalen, un dee waut am jlikjen, dee waut aun am jleewen, dee waut am leef han, dee woaren met am toop en daut opp dee Städ sennen un en dee Welt sennen, en dän Himmel sennen, en daut Rikj sennen, woo emma wie daut wellen nanen. Un daut woat gaunz fein sennen. Un soo dee Hopninj, met Gott toop to sennen, daut es waut ons, woo wie kjennen ut dit rutkjikjen. Un nich bloos daut, wie kjennen uk en dit Läwen de Hopninj haben, daut von doa aun, wua ekj von doa aun sie, daut Gott uk doa es. Soo daut sent de twee Dinja. Wie kjikjen verwoat no de Tiet, wan et woat aules fein sennen. Un wie weeten daut uk, daut Gott es von doa aun, wua du best. Un ekj weet nich, wua du best. Some von junt weet ekj, oba väl von junt, ekj weet nich, wua emma du best. Un wua emma ekj sie, von doa aun hab wie de Hopninj, daut Gott met ons es. Un wie kjennen henkjikjen un daut Gott weet, woo ons daut jeit. Un uk wan wie no am froagen, hee jeft Weisheit un hee jeft Licht. Soo, daut es, et sent soo väl Vespräakjungen, waut de Bibel haft. Un soo, wan du nich de Bibel studieren deist, dan studia de Bibel un läs die daut un tieekjen die daut en de Bibel, wan emma du eene Vespräakjunk seenen deist, läs. Okay, dit es waut Gott vesproaken haft. Doa sent väl Vespräakjungen, waut Gott ons jeft fa vondoag. Un soo, daut es de Hopninj, waut wie haben fa noch mol bie Gott to sennen, wua daut aules woat rajcht sennen, un oba uk daut Gott vondoag met ons es. Un soo, daut es to mie, daut es Wienachten, daut Gott kjeem un hee jeef ons Hopninj. Gott kjeem un hee jeef ons, wua wie kjennen aun jleewen, wua wie ons kjennen aun hoolen. Un Gott kjeem ons onse Sinden to vejäwen, daut wie nich brucken metjewekjelt woaren aun dit. Un wan wie metjewekjelt sent, dan doa rut to komen. Un daut brukt maunchmol groote Aunstrenjunk von ons, oba de Vejäwunk von de Sind, de Hopninj, dee es doa fa dän Gloowen. Un dan ons doamank to weeten un doa rut to komen, daut brukt een Läwen von met Gott toop gonen un maunchmol sea ons Dinj sajen, dit doo wie nich mea, ooda nu doo wie soo dit. Oba daut es eene Hopninj, waut wie kjennen haben. Un wie weeten daut, wan du die mol hast no Gott jedreit, du die mol hast loten reinwauschen von Gott un du aun am jleefst, du die hast aunjefongen no am to dreien un wajch to dreien von de Diestanis, dan weetst du daut, daut es een aundret Läwen, daut es een nieet Dinkj, daut es een aundra Wajch von aum Läwen naunkjikjen, wan wie derch Jesus kjikjen, wan wie derch Gott siene Uagen aum Läwen naunkjikjen. Un daut es de Hopninj, un de Hopninj, daut es waut Jesus kjeem no de Ieed. Un hee bewiest Gott to ons. Hee bewiest, woo Gott aun ons naunkjikjen deit. Soo, daut wie, mol sajen, wie kjennen väl veschiedne Wäaj naunkjikjen, oba daut wia de Profeet Jesaja, to waut Gott soo dit säd. Hee säd: "Na, de Herr, dän ekj deen, woat uk ut sikj selfst een Tieekjen jäwen. Kjikj mol, eene junge Fru woat schwanga un woat een Jungkje haben, un see woat dän Immanuel nanen", nich? Soo, ekj jleich de Wieed, waut daut hia sajcht. Et woat ut sikj selfst. Wie haben, ekj hab foaken daut, okay, wan ekj von Gott waut well haben, dan mott ekj sea prachren, nich? Dan mott wie mol sea bäden, dan mott wie mol sea froagen, wan ekj sea jenuach woa, dan woat hee veleicht auntwuaden, nich? Denkjst du een bät daut aun Gott naun? Well, some Dinja sent uk needich, daut wie daut doonen. Oba hia es et, sent uk väl Dinja, waut Gott bloos jeft. Un hia sajcht et, Gott woat ut sikj selfst. Soo daut wia Gott sien Plon. Un daut es waut ekj soo sea jleich, nä, daut wia Gott sien Plon. Gott well haben, daut wie sellen Hopninj haben. Gott well haben, daut wie sellen eewich bie am läwen. Gott well haben, daut ekj un du sellen vondoag eene Hopninj haben. Doawäajen sajcht et, hee woat ut sikj selfst daut Tieekjen jäwen. Wan du hast met Kjinja oppjetrocken, dan jleichst du daut, wan dee ut sikj selfst Dinja doonen, nich? Hast nich jebrukt aules väasajen, dee sent gonen selfst oppwauschen, dee haben selfst gonen Schnee schaufeln, waut emma. Dee haben ut sikj selfst Dinja jedonen, daut jleich wie aula, daut well wie haben. Wie wellen nich Kjinja haben, waut aules mott väajesajcht. Un soo jeit ons daut, waut emma, nich? Soo, Gott es nich ons Kjint, wie sent siene Kjinja, oba Gott deed, am brukt daut Gott, hee säd, hee well dit, hee well dän Plon haben, daut een Erleesa saul komen fa ons. En Niee Tastament, en Lukas Kapitel 1, hab wie eene Beschriewunk von, woo de Enjel no Maria kjeem un äa eene Vespräakjunk jeef von däm Heilaunt, von dän Jesus, dän Messias, waut doa wudd komen. Lukas 1, Varsch 26 sajcht et dit: "En de sasde Moonat", ekj jleew, daut meent de sasde Moonat vom Joa, jleew ekj, "aulmols en de sasde Moonat wort de Enjel Gabriel von Gott no de Staut Nazaret en Galiläa, no eene Mejal jeschekjt, dee Josef ut David sien Staum aunvetrut wia, un de Mejal heet Maria. Un de Enjel kjeem bie ar nenn un säd: Een Gruss aun die, du Bejnodichte, de Har es met die. See oba wia äwarauscht äwa dän Gruss un wundad, waut dee to bedieden haud. De Enjel oba säd to ar: Maria, fercht die nich, du hast bie Gott Jnod jefungen. Un see emol, du woascht schwanga sennen un woascht een Sän to Welt brinjen, un du saust am Jesus nanen. Dee woat groot sennen un dän Aulahechsten sien Sän jenant woaren, un Gott, de Har, woat am sien Voda David sienen Troon jäwen. Un hee woat eewich äwa Israel Kjennich sennen. Sien Kjennichrikj woat niemols een Enj nämen. Soo, hia sent een poa Dinja. Eent es, hee saul Jesus jenant woaren. Jesus, daut meent een Rada, daut meent eena, waut siene Menschen woat halpen, raden woat, dee woat dee wada rutbrinjen. Un daut aundre es, daut hia sent een poa Dinja bie. Eent es Israel, de Vespräakjungen, waut Gott Abraham jejäft haud, un David, daut äa Rikj woat niemols opphieren, soo daut es aun Jesus erfelt, un because Jesus woat niemols opphieren, un jo, soo daut es eene eewje Vespräakjunk, waut wie haben. En Johanes 1 Varsch 1 läsen wie dit: Aus aules aunfunk, doa wia daut Wuat, un daut Wuat wia bie Gott, un waut Gott wia, wia daut Wuat. Hee wia aum Aunfank bie Gott, derch am es aules jemoakt, un onen am es nuscht jemoakt, waut jemoakt es. En am wia Läwen, un daut Läwen wia daut Licht fa de Menschen. Daut Licht schient em Diestren, oba daut Diestre haft daut nich vestonen. Un soo, wie weeten daut, woo, soo aus ons daut ieescht emol jinkj, veleicht es hia vondoag noch wäm, wäa daut soo jeit, daut et es aula diesta. Ooda veleicht kjanst du Menschen, hast Frind ooda Famielje, waut du weetst, dee kjennen daut Licht nich seenen, dee kjennen daut nich begriepen, daut Gott äare Sinden vejäft haft, daut Gott gootmeenent es an jäajenäwa. Dee kjennen daut nich begriepen, daut veleicht nich mol begriepen, daut see Sinda sent. Wie weeten dise Idee, daut wie fromm un jerajcht sent onen Gott, daut es een sea stoakjet Dinkj, wua een Hoat meist nich äwabräakjen kaun. Un soo, de Diestanis, dee haft daut nich vestonen. Oba wie kjennen ut de Diestanis rutkomen, ut daut onse Selfstjerajchtichkjeit, daut wie daut aula rajcht jemoakt haben, daut es eene Sort Diestanis, un doa kjenn wie rutkomen. Un uk de aundre Dinj, waut wie ieescht von räden, doa kjenn wie rutkomen, wie kjennen Hopninj haben, un daut es een Licht, waut Jesus brocht, daut wie kjennen Hopninj haben fa dit Läwen, uk fa daut Läwen, waut doa kjemt. Un soo, daut es de scheene Norecht von Wienachten, von Jesus sien Komen, daut hee Licht brinjen deed. Soo, wie wellen mol een bät läsen en Lukas Kapitel 2. Ekj weet nich, aus du en diene Bibel metläsen west ooda nich. Wie woaren ons een Varsch läsen. Kaust du woll aundreien, un wan nich, dan woa ekj daut hia bloos läsen. Soo, Lukas Kapitel 2, Varsch 8 beschrift daut, waut de Enjel to de Hoads doa säden. Un dee säd soo dit: Un en de Jäajent wieren en de Nacht Schophoad opp de Stap un woakten äwa äare Häad. Un plazlich stunt dän Harn sien Enjel ver an, un Gott siene Harlichkjeit muak daut om an soo dach, daut an eene groote Angst äwakjeem. Oba de Enjel säd to de Hoad: Fercht junt nich, horcht, ekj brinj junt eene goode, groote Freidensnorecht, wuatoo sikj aule Menschen freien woaren. Junt es en dise Nacht en David siene Staut de Heilaunt jebuaren, de Har Christus. Un om uttofinjen, auf daut soo es, woa jie doa een Kjint finjen, daut en Winjeln enjewekjelt es un en eene Kjrebb licht. Dan stunden bie dän eenen Enjel plazlich een grootet Schoof Enjel un lowden Gott un säden: Lot Gott em hechsten Himmel Ea kjrieen un de Menschen opp de Ieed Freid, dee aun dee hee sien Jefaulen haft. Un aus de Enjel wada trigj nom Himmel fuaren, säden de Hoad eena toom aundren: Dan well wie nu fuaz no Betlehem gonen un de Jeschicht unjasieekjen, dee de Har ons haft weeten loten. Un see spooden sikj, daut see han kjeemen, un fungen Josef un Maria un doatoo uk daut Kjint, daut en de Kjrebb lach. Un aus see daut Kjint jeseenen hauden, vetalden see aulemaun, waut an von daut Kjint wia jesajcht worden. Soo, hia sent een poa Dinja bie. Eent es daut dise Norecht, waut de Enjel brochten, daut kjeem no Schopshoad. Nich? Soo, daut meent soo väl, daut Gott haft kjeen Aunseenen von Persoon. Like, hee brocht dise Norecht nich no Herodes, uk nich nom Huagepriesta. Daut ieeschte, dee kjeem no de Schophoad opp, dee, no, noch dee, waut aun Nightshift schaufen, nich? Wie jleichen aula veleicht nich Nightshift to schaufen. Daut wia een Schophoad, dee schauft Nightshift, buten opp de Stap, mank de Schop. Un soo, daut es wua de Enjel han kjeem un dee jeewen dise Hopninj, de goode Norecht von Jesus. Soo, de Norecht es fa ons aula. Un de aundre, waut de Norecht sagen, daut wieren de weise Mana, de rikje Mana vom Oosten, nich vom Utlaunt. Un soo, de Norecht es fa jieda eenem. Soo, daut es een Dinkj. Un daut aundre Dinkj es, daut wia eene groote Freid. Gott kjikjt et aun aus eene groote Freid, daut hee kaun ons raden, daut hee ons kaun Hopninj jäwen. Daut es fa Gott eene Freid. Soo, wan du die soo feelst, daut, oh, Gott well die nich, ooda daut Gott es doll, ooda Gott es zornich, ooda Gott es nich tofräd met die. De Uasoak es, wan du hast daut noch nich vestonen, daut Gott die goot meent, die jäajenäwa es, daut Gott fa die eene Hopninj haft. Un du kaust de Hopninj aunnämen, wan du daut aunsetst, daut un toosteist, daut du selfst een Sinda best un daut Jesus es jekomen un es fa diene Sind jestorwen un hee haft dee betolt. Wan du daut kaust aunnämen, dan woascht du aunfangen, aun daut Läwen aundasch nontokjikjen. Wiels Gott freit sikj. Gott freit sikj, daut hee kunn dit doonen, daut hee kunn Licht aun de Ieed nenbrinjen, daut hee kunn Hopninj brinjen fa de Eewichkjeit un uk to vondoag. Un soo, Gott freit sikj. Doawäajen säd, schekjt hee de Enjel un säd, de Enjel, daut wieren bloos Botschafta, daut wia nich äa Dinkj, see wieren bloos jeschekjt. Dit saul jie nu sajen. Daut es von wie vondoag WhatsApp romschekjen, nich? Daut es ieescht waut passieet, dan schekj wie aul bosich, nich? Un boolt weet jieda eena daut, waut ons es wichtich hia wia. Soo, dan hauden see nich WhatsApp, soo Gott schekjt Enjel un dee kjeemen met een Dach daut Licht un daut stald Jesus, daut stald de Hopninj väa, daut Licht, waut Gott aun de Ieed nenschekjt. Un see sullen sikj freien, daut Gott docht, daut wia waut Goodet, waut Grootet, waut doa passieet wia, daut de Menschen wudden Hopninj haben, daut de Menschen sikj kunnen met Gott äwareen moaken un em Fräd aunkomen met Gott. Un daut wia derch Jesus. Soo, wan wie no Jesus kjikjen, wan wie aun Jesus jleewen, wan wie daut aunseenen, daut Gott goot meenent es, daut wie ut de Diestanis, ut de Sind kjennen rutkomen, de ieeschte Staup es, daut tootostonen, daut wie Sinda sent, daut wie vefält haben, daut wie daut selfst nich kjennen. Wie kjennen selfst nich jerajcht jenuach sennen. Daut tweede es, daut to jleewen un auntonämen, daut Jesus haft kunt goot jenuach sennen. Hee haft kunt jerajcht jenuach sennen. Hee haft de Sind wajchjewoschen. Hee haft dee betolt. Wie daut kjennen aunnämen, daut es de ieeschte Staup, daut wie kjennen, ooda daut es de Staup, wua wie kjennen em Fräd nenkomen met Gott. Un dan kjenn wie aunfangen, met Gott toop to gonen, en de Bibel to läsen un to bäden un Help to kjrieen aun ons Hoat von Gott un von aundre Lied, waut em Gloowen sent. Un wie kjennen aunfangen, ut de Diestanis ruttokomen. Soo daut wia Jesus sien ieeschtet Komen. Soo, Jesus, jleew wie, dee woat uk noch wada komen. Soo, Jesus es daut ieeschte Mol jekomen, om de Hopninj to brinjen, un hee woat noch mol wada komen. Un daut es waut de Bibel uk väl lieren deit. Em Oole Tastament wieren foaken dee beid een bät soo derchenaunda, feeld sikj daut, wan see kunnen daut nich rajcht vestonen. Daut wia, daut Jesus wudd komen, de Messias wudd komen, daut räd von een scheenet Rikj. Un oba vondoag weet wie, hee es eemol jekomen, oba daut scheenet Rikj, daut es noch mau em Hoat, daut es noch nich aun de gaunze Welt. Soo, woa wie mol seenen, waut daut sajcht von sien tweedet Komen. Un daut weet wie, daut jleew wie vondoag, daut daut woat komen. Un doa finj wie opp väle Städen von, oba woa wie mol en 2. Tessalonicha 2, Varsch 5 läsen, doa sajcht et, es dit: Kjenn jie junt nich besennen, daut ekj junt dit säd, aus ekj bie junt wia? Un jie weeten, waut am noch trigjhelt, daut hee sikj mau ieescht openboaren kaun, wan siene Tiet doatoo jekomen es. Wie weeten, daut aus Jesus opp dise Ieed wia, dan säd hee, dit, miene Tiet es noch nich jekomen, nich? Maunchmol meent hee siene Tiet toom stoawen. Oba see fruagen am uk, wanea woascht du komen un dien Rikj oppstalen? Dan säd hee, na, ekj weet daut nich. De Voda em Himmel, Gott weet daut, vondoag weet wie daut noch nich, wanea daut woat sennen. Un soo, doa mott eene Tiet, Gott haft eene Tiet jesat, ooda hee haft Dinja jesat, waut doa motten passieren, ea hee woat komen. Un ekj un du weeten daut nich, waut daut aula es, oba Gott weet daut. De Jesatzlosigkeit es em Jeheimen aul aum Woakj, oba ieescht mott dee noch wajchjenomen woaren, dee daut noch opphelt. Dan woat de Beesa, de Jesatzloosa, ver dän Dach komen. De Har Jesus woat dän derch dän Jeist ut sienem Mul ombrinjen un derch siene Harlichkjeit met am een Enj moaken, wan hee komen woat. Soo, hia es soo väl aun dee poa Varsch benn. Daut een Dinkj waut doa benn es, daut es daut, wan de, na, woo nanen wie daut? Opp Enjlisch saj wie de Beast ooda de Antichrist, waut aum Enj woat komen, fa waut wie ons aula aul soo sea jegrult haben, nich? Ver dee woat komen, woat Gott ieescht dän Heiljen Jeist ut de Welt rutnämen. Soo, wie denkjen vondoag, ieescht räd wie von de Diestanis. Soo, wan wie denkjen daut et vondoag woat diesta, vondoag diesta es un ut Kontroll es, woo woat et sennen, wan de Heilje Jeist ieescht nich mea woat schaufen? Woo woat de Diestanis dan sennen? Daut woat sea, sea schrakjlich sennen. Soo, wan de Heilje Jeist woat rutjenomen, dan woaren aul dee, waut dän Heiljen Jeist haben, uk rutjenomen woaren. Nich? Un daut es, because Gott, soo aus ekj daut aunseenen kaun, nich sienen Heiljen Jeist ut siene Kjinja rutnämen, nich? Ooda hee wudd nich. Soo, daut es ons Tieekjen, soo aus wie säden, daut es de Heilje Jeist, waut wie haben, wan wie ons bekjieren, wan wie ons no Jesus dreien, soo aus ekj ieescht von räd, dan kjrie wie dän Heiljen Jeist. Un daut es bie Gott sien Tieekjen, daut wie am jehieren. Soo, wan ieescht de Heilje Jeist woat rutjenomen woaren, un aul Gott siene Kjinja, waut dän Heiljen Jeist haben, waut aun Jesus jleewen, uk rutjenomen sent, dan woat et kjeen gooda Influence mea aun de Welt sennen. Dan woat et ieescht noch mol diesta woaren. Wan wie jleewen, daut et vondoag diesta es, woo woat et dan sennen? Doa well kjeen von ons Deel aun haben. Soo, vondoag kjenn wie ons no Jesus dreien, daut wie dän Heiljen Jeist kjrieen, daut wie uk kjennen, daut es een Wajch von daut sennen, daut wie uk kjennen dise Dinja ut dän Stich komen. Gott sien Oaja, Gott sien Judgment opp dise Ieed, well wie nich een Poat aun haben. Un Gott sien Judgment woat vom Himmel komen, oba daut woat uk sennen, bloos von de Welt, bloos mol kaun daut doonen. Wie weeten daut, oba mott sennen, veleicht hab wie noch mol, wie doonen daut kjeenmol, wan een Kjint woat werkjlich enne Jefoa sennen, oba veleicht hast du noch mol jeloten, diene Kjinja, wan dee nich wellen horchen, dan dee mol sajen, okay, dan doo mol, nich? Dan finj mol ut, waut et schauft. Ekj meen, daut wudd wie kjeenmol doonen, wan doa werkjlich eene Jefoa wia, oba mott sennen, dee mol loten een kjlien bät utfinjen, woo sikj daut späat. Soo, daut wia eene Uasoak, wuarom ekj die daut säd, hab jie veleicht aul mol jedonen. Un soo, wan, daut es waut, basically waut Gott hia deit, bloos opp een sea groota Wajch. Wan hee woat siene Scheenheit, siene Goodness, sien Heilja Jeist ut de Welt rutnämen, de oajchste, ooda nich de oajchste, een grootet Poat von de Judgment woat bloos sennen, daut de Menschen äare Diestanis woaren nogonen. Un daut woat sea, sea schlemm sennen. Un soo doa woa wie, un wie brucken nich een Deel aun haben. Wan du Gott sien Kjint hast, daut ekj de Bibel vesto, dan bruck wie nich een Poat haben. Daut es waut Jesus kjeem, om ons fa Gott sien Oaja to schoonen. Daut wie nich, 'cause Gott well nich, daut de Menschen sellen daut beläwen. Okay, soo Jesus woat wada komen. Doa räd wie, daut es von waut wie nu jrod een bät räden. Soo Markus 13, Varsch 26 sajcht et, es dit: Dan woaren de Menschen dän Menschensän en de Wolkjen en groote Krauft un Harlichkjeit komen seenen. Dan woat hee siene Enjel aun aule vea Rechtungen de Welt schekjen, siene Utjewälde to saumlen, von soo wiet aus de Himmel un Ieed gonen. Okay, soo doa sent een poa Dinja, waut hia dicht toop passieren. Hee saumelt siene Utjewälde, dee waut aun am jleewen, dee waut Jesus haben aunjenomen, dee waut derch Jesus sent reinjewoschen, dee nemt hee rut, dee saumelt hee toop. Un äwa de gaunze Welt woat Jesus en groote Krauft un en groote Harlichkjeit komen seenen. Soo daut es daut tweede Mol. Daut ieeschte Mol kjeem Jesus aus een kjlienet Baby jebuaren, ieescht wia en eene Ranch, jo, wie sajen, nich? Oba daut tweede Mol woat et aundasch sennen. De gaunze Welt. See, vondoag, hia wie maunchmol, ekj hab latste Tiet von een poa veschiedne jehieet, woo Menschen eefach oppstonen un sajen: "Ekj sie Jesus", nich? Daut veschiedne, Maun, de Welt, dee vedreit soo bosich un waut von de Dinja sent noch emma passieet. Oba wan Jesus werkjlich woat komen, daut woat jieda eena weeten. Doa woaren kjeene WhatsApps romjeschekjt woaren. Oh, sachst du daut jistren? Dan kjeem dee aun de Wajch, nich? Hast du doa aul von jehieet? Daut es nich soo, daut woat sennen. Dan woaren dee wundren: "Oh, weetst du, es dit dan nu de es?" Wan Jesus woat komen, daut woat jieda eena weeten. Nu es hee hia. Right? Un soo, doa bruck wie nich twiewlen, woo wie daut auntwuaden. Daut woat kloa sennen. Wan du een Kjint Gottes best, dan woascht du met am jenomen woaren aun de Wolkjen un wie woaren kjennen gonen, doa aun krakjt woo de Bibel lieet, daut et aula woat sennen. Oba daut woat kjeen Mistake sennen. Oh, hab ekj daut jemist? Daut woat jieda eena weeten. Un soo, daut woat sea kloa sennen. Nich soo aus daut ieeschte Mol kjeem aus een kjlienet Baby un hee funk aun opptowaussen un to lieren un Gott sien Charakta en dän Wajch to wiesen, de Menschen Hopninj to jäwen. Daut tweede Mol dan woat hee komen toom to rechten, toom Dinj trajcht to stalen. Okay, Matäus 24, Varsch 24 sajcht dit: Wiels doa woaren faulsche Christussen un faulsche Profeeten oppstonen un groote Tieekjens un Wunda doonen. See, dise faulsche Profeeten, faulsche Christus, dee woaren uk kjeen Wunda doonen. Du woascht WhatsApp kjrieen un dan woat et sajen: "Oh, dee haft kunt Menschen heelen. Oh, dee haft kunt Fia vom Himmel rauf." Ekj jleew, daut es waut de Bibel lieren deit. "Oh, dee haft kunt", dan woaren väl Menschen doa hinjaraun gonen. Oba Gott siene werkjliche Kjinja, dee woaren nich. Doa bruckst du die nuscht fa Angst han, daut du woascht veleit woaren, because du kjanst dän werkjlichen Jesus. Du weetst daut, doa woat kjeen mistake sennen. Du bruckst die nuscht Angst fa han, daut du woascht vefieet woaren en dee Dinj, wiels du kjanst, nich wan du met Gott toop jeist, wiels daut sajcht kloa, jo, dee woaren komen met Tieekjens un groote Wunda, soo daut see, wan mäajlich, soogoa de Utjewälde veleiden. Soo, hia neem ekj daut rut. Du bruckst die nuscht fa grulen, daut du woascht veleit woaren. Daut sajcht, wan daut mäajlich wia, wudden see de Utjewälden uk veleiden. Oba daut es nich mäajlich. Kjikjt, ekj hab junt daut em Verut jesajcht, dan, un wan see nu to junt sajen: "Kjikjt, hee es en de Wiltnis, go doa nich han." Un wan see sajen: "Kjikjt, hee es bennen en de Koma", jleeft daut nich, wiels soo aus de Blitz vom Oosten kjemt un bat däm Wasten schient, soo woat daut doamet sennen, wan de Menschensän kjemt. See, de Somma, dan jeft et maunchmol een Thunderstorm, nich? De Wolkjen, dee woaren diesta un groot, dan weet wie, okay, doa kjemt een Storm opp. Daut es de Welt vondoag es. Wan de Blitz kjemt, daut weet wie nich. Wie weeten bloos, daut kaun ieescht eene Tiet komen, nich? Wan de Storm, dee woat jrata un jrata un de Wint, dee fangt aun een bät to pusten, soo wieda, soo, dan weet wie, okay, ieescht eene Tiet kaun et blitzen, nich? Oba fa dän Blitz, dee es bloos doa. Un krakjt soo es daut vondoag, wie läwen vondoag en, waut wie kjennen sajen, unja dän Thunderstorm, nich? Un Jesus woat opp eemol, daut es een Blitz doa sennen, un dan woat aules kloa sennen von doa wieda. Un soo, daut scheene Dinkj es, daut Jesus kjeem, soo aus et en Hebräa 2 es, un miene Tiet es auf, oba ekj well junt dis Varsch läsen von Hebräa 2, Varsch 17, doa sajcht et, es dit: Doawäajen must hee en aules soo woaren aus siene Breeda, daut meent aus wie, daut hee fa an en sien Deenst ver Gott een trua un erboarmenda Huagepriesta sennen kunn, un de Sinden von de Menschen wajchnämen. Wiels hee selfst jeläden haft un vesocht worden es, kaun hee dee halpen, dee vesocht woaren. Un soo, daut es soo scheen, daut Jesus jekomen es, hee es uk vesocht worden, hee kaun met aules metfeelen met ons, hee haft onse Sind wajchjenomen, un wie aun am jleewen, un wie haben vondoag een Huagepriesta, waut met ons metfeelen kaun un ons halpen kaun. Soo, woa wie met am toop gonen. God bless you.